Erinde togasokwa, togasokwa, togatiira tokaba abanto abaronge, mpaka nonya Kenyatta oyo ogamba juzi, agasosoka oboronge mpaka babogetwe bonsi nabo baba Solicitor General. Lakini bono, nachire korigia buna togosokwa tindarora. Inwe mwana korora? Ee, twabatebia mapema, nakundi komokoenda aria Jerusha, Motebie ng'a moratosokwe boronge. Igo inche buna natengereire enkwana y'abanto abange, nonya naba bare opposition, mpaka omong'ina oyo Martha Karua ore iga iga, igo batengerete korora ng'a naki mogotona omwana oino korwa Gusii. Mwanchire momotone boronge? Inche nkare nabegete esegi. Onye torabeke esegi bono kwanyorigwe. Na aba bande bare isiko, baebererie basoe riicho erimo, mobaogerera, korenge baigure. Mbaigweti? Baigure. Na omong'ina buna ararire iga iga, na barabwo obatebirie ng'a igwa egento nabatigere omwana nabatigere ng'a omwana naro okorokwa Fred Matiang'i. Tari naboigo? Okorokwa ng'o? Omwana oyio he is capable to pass through difficult steps or achieve egento keria omonto aye konyora. Emiaka yane ase yaikire tinkong'ainereria. Na bono nabatebirie, motachieti kobwatia shauri yaino, lakini mokobwatia oboke borarari boraroro. Abaminto rende kara kobaebereria ng'ora, buna ogosakora-sakora kobwarireta bwango, motokonye totambokie omwana ominto Fred Matiang'i abe president ya Kenya. Egesaku eke egekong'u Nyasae obancheire mogambe, motige obogambi bogende isiko. Makofi kwake mzee. Mwakire chinkobi, obotebi obosemi baminto.